Jæja, Páll Ólur, þú ert á ferðaflugi suðurkjördæmi. Hvernig gengur baráttan? Baráttan gengur svona þokkalega og þetta er búið að vera mikil svona törn. En svona sangat skoðanakonunum þá kannski gengur ekki nógu vel. En jú, við erum bara að reyna að berjast áfram og reyna, ég er svona stefn á þeirra að komast inn á þing. En þetta er mjög erfið barátta, þetta er svolítið ójöfn barátta. Vegna þess að umræðan hefur kannski svona þróast út í bara eitt mál og hérna umræðan hefur snúið svolítið mikið Framsóknarflokkinn og hérna sem gera það verkum að við eigum að brattan að sveikja, en þetta er skemmtilegt. Ertu að fara á marga vinnustæði og hitta fólk? Hvernig fólk svona að taka við ykkar málstað? Já, við höfum nú farið svolítið á Suðurlandi og í Vestmannum, við höfum ekki farið mikið austur ennþá, stefnum nú að því og svo hérna, svona, ég held að markhópurinn okkar sé svona meira hérna Suðurnesjum og Suðurlandi og við erum svona að reyna að einbeita okkur það. Við erum náttúrulega framboð sem á ekki mikið af peningum, við getum ekki rekið kosningaskrifstofu, við getum ekki rekið kosningastjóra og við erum nýtt fólk í þessu sem er, veist, það hérna, við kunnum þetta ekki almennilega nógu vel, sko, við séum það með hina flokkana, þeir eru með alltaf svona maskin á bak við sig sem er rosalega þægilegt, en það þýðir náttúrulega ekki að væli við því, við erum bara að gera okkur besta og fólk reyndar tekur vel á móti okkur, það er svona misjafn náttúrulega, eins og gengur og gerist, en á flestum stöðum vætum við bara mjög góðu viðmóti og hérna, já, fólk er ánægt með þetta, en það verður vonandi að sýna sig í kjörkassunum. Þú ert náttúrulega úr Grindavík, hvernig eru Grindvíkingar á Suðurnesjum sem að taka í því sem að þú hefur fram að vera? Þeir eru bara tekið mjög vel, sko. Við erum reynt að halda fundi hérna, reynt að auðlýsa þá, það svona, fólk virðist ekki að hafa mikinn áhuga á því, en við erum náttúrulega að reyna að koma okkur bara framfæri og alls staðar það sem ég komið til þessi Grindavík, það er fólk náttúrulega, já, það er bara mjög jákvætt, skilur. Ég held að sé enginn að neitt að vera með neitt skýta móral við mann, skilur. En já, það taka mann allir vel, það vita svona alveg fyrir hvað ég stend. Ég stend fyrir hérna góð, nýja pólitík, það sem að fólk starfa betur saman og hérna nákvæmlega eins og hérna suðinu sem ég hef alltaf presenterað það á þessum fundum sem ég hef farið á, að það sem að er sko lykilatrið af góðu samfélagi samstaða. Og þessi umræða hefur kannski ekki komist nógu vel í gegn. Af því við erum alltaf einblýna á greiðsluvanda heimilina sem er gríðarlega stórt vandamál, en við erum meira að horfa til framtíðar. Koma okkur upp úr þessum hjólförum, vera ekki alltaf að hjakka í sama drullu pittinum, ef má segja það. Við viljum horfa til framtíðar, hvernig samfélag viljum við byggja upp og það er svo erfitt að komast í gegnum þeirra. Fólk er einhvern veginn að einblýna bara á hitt. En þú talar mikið um það að við Suðurnesjamenn þurfum að standa betur saman og vinna saman af því að búa til betra samfélag hérna sunnan. Já, sko samfélag á Suðurnesjum er að mörguleiti mjög gott. Hér býr alveg rosalega gott fólk, duglegt fólk, fólk sem vill vinna, fólk sem vill hafa það bara fínt. Ég hef notið þeirra forréttindi að vinna hér á mannmörgum vinnustöðum bara víða á Suðurnesjum. Ég hef vunnið í Njarvík, Sandgerði, upp í Flugstöð og allstaðar er bara þetta öndvegis fólk sem að vill svæðinu sinni vel og umræðanendar hefur verið mjög erfið hérna á síðustu árum út af atvinnuleysinu. Þetta er háalvarlegt mál, atvinnuleysið, sérstaklega hérna kannski norðanmegin á Skaganum og Reykjanesbæ og það er eitthvað, þetta þarf að leysa og það, ég held að við gerum það. Sko, síðasta kjörtímabil var einkenndi svolítið á svona bendingum, menn fólk voru að benda hvert á annað og hérna kenna hvert öðru í staðinn fyrir það kannski að reyna meira að setjast niður og leysa málin, sko. Ég held að við getum það alveg og það er það sem ég er svona að reyna að fókusra á, að við leysum málin bara saman. Þetta er frábært samfélag hérna Suðurnesin, það er dásanlegt að búa hérna og möguleikarnir sem eru fyrir hendi til atvinnuuppbyggingar bara í ferðaþjónustu, sjávarútvegi, fiskeldi, álveri þegar það kemur, hvenær leysist það, vonandi leysist það farsalega fyrir íbúa Suðurnesja. Við hljótum öll að stefna því, sama hvort við erum náttúruverndarsinnar eða ekki á móti virkjunum, en þá er þetta bara verkefni sem er komið á stað og það verður bara að klára það. Og það verður að klárast helst í sátt, ef það getur orðið erfitt. Ertu bjartsýnn á að ykkar svona skilaboðin á að fá brautargengi svona næstu dögum og vikum fyrir kosningar? Veistu það, Jón, ég vona það. Ég vona að við fáum þennan meðbyr þannig að við komum manninn og þing. Ég held að það er gott fyrir Suðurkjördæmi allt, en ég tala ekki Suðurnesin. Það í eftir sætum allra lista, Suðurnesjamenn. Og mér finnst svolítið hafa vantað sterka sveit þingmanna hérna Suðurnesjum. Menn sem eru tilbúin að berjast verulega fyrir þetta svæði. Það hefur hallað rosalega á okkur. Í menntamálum, í heilbrigðismálum, í löggæslumálum og bara allir svona grunn þjónustu. Það hefur verið að skera hérna heilbrigðisstofnunarnir inn að beini. Löggæslan, já, hún er ágæt að mörgu leyti hérna með kannski aðra staði, en það vantar að gefa í allstaðar. Og ef við erum með öfluga sveit þingmanna hérna, þ
þá held ég að við getum náð mjög langt. Eitt af því sem ég myndi vilja gera ef ég kemst inn sem þingmaður kjördæmisins að þingmennirnir hittust reglulega til þess að ræða stöðu kjördæmisins. Hvað er mest aðkallandi? Við erum að forgangsraða, við erum alltaf að gera það í pólitík að forgangsraða hlutunum. Og fyrir mér sko ef við lítum yfir Suðurlandskjördæmi allt saman þá það samgöngumál og heilbrigðismál sem að brenna svolítið á fólki og náttúrulega atvinnuleysi ekkert svo mikið hérna austamegin í kjördæminu. Við þurfum að einbeita okkur að því núna kannski hérna kjördæmir eða þeir sem verða þingmenn hverjir sem það verða að leysa vandamál Suðurnesja atvinnumálin og leggja mikinn hérna metnað og dugnað í það. Og ég held sko miðað við þegar ég horfi yfir hópinn sem er í framboði þá gæti það orðið mjög ég bara vona það besta og ég vona ég verði hluti af því.